Machlud byd gan y brodyr, ac wrth gwrs ar ôl pob machlud, mae yna wawr yn torri, a lle gwell I weld y wawr yn torri nag yn harbwr Aberteifi. Fydden ni draw I Aberteifi sgwrsio efo'r grŵp datblygu I drafod I cerddoriaeth, I syniadau ac ystyr bywyd. Enw fi yw David R. Edwards. Enw fi yw Tewin Davis. A ni'n sefyll yn Aberteifi. Ie, yeah, Aberteifi tu ôl ni fan hyn. Bontlaw fyna, a castell, a dre tu ôl ni. A ni'n sefyll fan hyn achos... A Ben Sesbit. Ie, yeah, achos ni wedi ffurfio grŵp. Reswm ffurfio ni grŵp, we, o'n i wedi cael llon bola o beth o'n i'n clywed ar y radio, ar y teledu hefyd. A o'n i'n meddwl allwn ni cynnig rhywbeth ffresh. Yr un ein sŵn, ac mwy pwysig na nab. Yr un hyn music a cerddoriaeth, a beth yn cael ei wneud blynyddoedd yn ôl hynny yw, yn y 70au cynnar, yn dal I gael ei wneud nawr yn y byd pop Cymraeg. A o'n i'n meddwl dihuno pethau lan. A wneud rhywbeth newydd. Gwahanol, sŵn ffres, dim yr un hen sŵn sydd wedi cael ei wneud y blaen. Y problem yw gyda'r cyfryngau. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i'r cyfryngau I adlywyrchu'r un sy'n digwydd. Swn nhw'n wneud yn ni, I wedi gwir. Maen nhw'n mwy parod I adlywyrchu dim ond cwpl o grwpiau, a grwpiau sydd wedi torri lan blynyddoedd yn ôl, yn lle edrych beth sy'n digwydd heddi a chwarae casetiau, a mae llawer o grwpiau yn cael eu anwybyddu. A'r peth gweitha beth yw, os chi'n gwrando ar y radio, hynny yw unrhyw raglen ar Radio Cymru, maen nhw wastad yn wario'r hen un recordiau, chybod, pethau o'r 70au cynnar, so yna beth yn wario recordiau modern, chybod, yng Nghymru, os chi'n allan ar rhywbeth ar caset, so oes dim diddordeb dyn nhw gwbl ynddo chi. Na. Mae rhaid iddo fe fod ar record, chybod. Rock and roll men, chybod, yr un un rubbish na, chybod. Ie, a di hwnna'n, chybod. Ni eisiau gorffen gyda'r sbwriel sydd y biti. Ni eisiau... Mae gormod o grwpiau hwyl y biti. Gormod o grwpiau hwyl sy'n anwybyddu bywyd a sy'n anwybyddu problemau bywyd a'r problemau sy'n codi o fod yn eich arddegau neu yn eich ugeiniau yng Nghymru eddi. Blimey, kiss your dear soul.